Narhaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer lafkhoer nae dovle-euq nuisar of jeq keuvle luf. Miqyaer Jarlif lafkhoer aertaq-euq aqdui zir arnavni nymr gar maeqnaeq laf garkawv-anr tafler-awr nae sharnoeq mawf mir-a. Ghoeqtser puvbyan jaceuq sanqbof yawzaq 12 lafkhoer, ngamaf noeqganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-euq maeqnaeq tsovnaeq laf-awq laer aertaq-euq mae. Aryamq laer aer-eu dawq heudawq aqjeq-anr dur-eu paq laer noeq-eu nya aqyuif aqnyir-or. Yawjeq majeq tiq hmq-anr ya aer nar, tsirkhmq doqtaq gar dur-eu mae. Tsirkhmq-anr danq-eu tsir jir nar, tiq ghaq-iq maqlav mir khawf, aqyawf yawf miq-ir-eu maqngeur-a lor. Yawdaef daef-eu heu-aq, tsirkhmq doqtaq gar dur-eu mae. Tsirdeuv lafkhoer danqluf-eu tsir tiqpov uicuiv uicuiv-aer jirle-eu lof-aer, aqdui-euq zir khawf tiqnan sar-iq tiqnan nymrle luf mae. Nawr aqjeq sharnoeq luf te. Mirtsaq heu khoertav nawr ghaqhuiq coer paq-aer, nawr jan coer paq-aer, aqjeq tiq hmq jav-eu nga. Nawq-euq myavnuiv nae maqhaw mawrnya khawf, nawq-euq nuima nae hawmawr nya-eu Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer, nawr ghaqhuiq khar za-awr, janrghae khar za-eu maqngeur-a lor. Pyeuflar luf-eu garkawv heudeuq-aq, nawq-euq tsirkhmq-anr danqluf-eu tsir tiqpov uicuiv uicuiv-aer jirle luf gar toeqmaeq naeqlaf luf-eu mae. Tsirtif armanrni manr khawf, tsirdeuv-anr danqluf-eu tsir jir shaw nar, maqpar dovlar nya mae. Aqdui jawrluf-eu jawqjawq-aer aqdui tiqkhaeq maqtaq ni yagaq luf-eu dawq tiqdawq jav-euq mae. Khoer-aq, aryamq maqza-eu mirnae, maqngeur nar maqdan-eu mirnae, maqmr pyeuf nya-a, maqir maqlar pyeuf nya-a laer yawawr laf-aer ngaeqdzae-euq mae. Dawq heudawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq nuima maqbi sarlar nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuima-anr khawf aqjox-aer lavsar naeq nya nmr. Yawqha maqmr mawf-eu maqgeuf ni, yawqha maqmr nya-eu maqgeuf ni, aryaq-anr iqbax taq nya-eu mae. Mardir aerlef nar, nawr mr paq-aer ghae-eu, nawr mr paq-aer khar ghae-eu yawqjeq navluf gharduq, Miqyaer nawq-anr aryamq tiqlof biftaq ghaq-euq mae. Maqmr maqshar mawf-eu mirnae, maqdan-eu beutawr laer aer-eu dawq, dawq-aq, garma gardzer, garma maqdan gar, yasaq khaeqma-anr tanqpav tanqpav-aer le-eu laejae gar dur-euq mae. Nawqnae yufma kharma taq-euq gar dawqtawvluf nawr maqmr jircoer-ar. Aerkhawf, nawr mr paq-aer khar ghae-eu mrjir nyani Miqyaer nawq-anr aqkawq-aq biftaq-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae pyeufdov lar-eu jeq-aq, arsaq saqlar ngae nuima maqsar-eu jeq-anr bidaef dovlar-eu mae. Aqma aqda-euq aerdawq-anr yawkhav-aer leurler-eu tsawrhaq tiq ghaq, aqma aqda hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr nuima maqbi sar-eu uqtaf, arsaq saqlar ngae, aqyawf baqdanae aqyawf-anr yawf khawf nuima maqpar yasar-a. Ngar laer aer-eu jeq lafkhoer nae dovle-eu jeq dawqtawvluf, naef saqdaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawr jan-eu jeq ngaeq-aer ghaq baq-ir nar, naef saqdaq ngaeq-aer ghaq khavlar-awr, arlawr lif nae juvlanr taq-euq khaqtsaev tiq mawr lof-aer, nawr aqgar irkeuv taq-euq khawf, aqyawf jawrgar ya ghof khof ler taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq nuima cawv duidui-eu mirnae, jirbaq dawryaef-eu tsaq mae lor. Maqngeur nar, nuima cawv duidui-eu mirnae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr ghaq yur-eu tsaq mae lor. Heu-aq, nawr naf-iq jav-eu jeq-anr toeqmaeq luf-eu mae. Nawr aqgeu hmq-anr tsergeuf nmr. Miqyaer-anr la? Maqngeur nar, jirbaq maertsaq-anr la? Miqyaer-aq, heulof-aer yageuf mae, heulof-aer yaghae mae, khoerlof-aer yajanr mae laer nawq-anr tiqjeq-iq kaqnaq taq-euq maqjav de. Aerkhawf, nawr yasiq nya taq-euq tiq hmq-aq, nawr nae saef-eu lof-aer nawr yayaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer Miqyaer jawrluf nar, aqyawf nuima sar taef-a. Pyurshuir jav-eu maqjav-eu naeq-aer maqtaf-a. Miqyaer aqyawf naeq-aer maqjawr nar, lafnyir paw nuima arnavni sarluf gar dur khawf, lafkhoer paw-aq, noeqshaq khanqlanr-eu jeq tiq teu javluf-eu mae. Nawr aqjeq sharnoeq luf te, nawr aqjeq mr laer ghaeluf te. Nawr sharnoeq luf-eu khoer, nawr mrluf-eu gar khoerdeuq, Miqyaer-euq nuinoeq pyeufluf-ur. Miqyaer guiqlanq bif-eu nuinoeq deuq pyeufluf-ur. Nawq nae daefdzeur yaf-euq, jawrdzeur yaf-euq arkhof arlav arnan aryamq deuq lafkhoer, Miqyaer nuima-eu tsaq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq laer garkawv heu nyiq hmq ngaeqdzan-awr larluf ngae, Miqyaer-anr ghoe maqlor. Yawqhar yawqha ghoe-awr larlaf-euq te lor. Yawqhar yawqha taef-aer ghoe ghoe-aer lardzeur laf-euq ngeur nar, arnavni nuima ghaqdoer yadoer-awr, nawq-euq ghawrmawr khawf arnavni ghaqdoer doer-euq maqpar siq nga. Aqyuif nyir deuq-or, arnan aryamq deuq hawr-eu khar baetaq-euq yawqjeq navluf, Miqyaer-euq taef pyeufgar taqngae. Arsaq saqlar ngae-aq, caev khawf maqcaev buq nya, yanr khawf maqyanr dzeur nya-aer, aryamq dawqtawvluf nawq nae-aer kaqjawq kaq-ir luf mae. Khoermirnae, Jaceuq sanqbof yawhuiq 90 yawzaq 12 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, yawqha-euq zir arnavni nymr gar sharnoeq-awr, aqyamq tiqkhaer larkhaeq taef-aer za-eu mirnae, yawqngaef yawqkuq-aer maqbi smq-ir ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr povpov-aer yawdaef daef-awq laer heumyav ni taef-aer janoeq jadmr mr-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav Miqyaer-euq nuisar of jeq keuvle luf-ur.